Bienvenue à tous sur le chemin de la foi. Aujourd'hui, nous plongeons dans la richesse spirituelle du psaume 40. Ce texte biblique, empreint de louange, de confiance et d'espérance, nous guide à travers les profondeurs de la relation entre l'homme et le divin. Dans ce moment de méditation, explorons ensemble les versets de ce psaume, découvrant la grâce, la fidélité et la délivrance offertes par notre Seigneur. Rejoignez-nous dans cette exploration du psaume 40, une source intarissable d'inspiration sur le chemin de la foi. Mais avant de commencer, nous vous invitons à cliquer sur « J'aime » et à vous abonner à la chaîne pour que nous puissions grandir ensemble dans la grâce. Le psaume 40, attribué au roi David, est une méditation profonde qui exprime la confiance en Dieu et la reconnaissance pour ses actes salvifiques. Ce poème, empreint de foi, se compose de 17 versets, chacun offrant une perspective unique sur la relation entre l'homme et le divin. Le psalmiste débute en proclamant sa confiance en Dieu, soulignant l'importance de l'espérance en tant que fondement de la foi. Il témoigne de l'élévation dont il a bénéficié après avoir attendu patiemment le secours divin. Une invitation est lancée à ceux qui choisissent de mettre leur confiance en Dieu. Ce verset insiste sur la bénédiction qui découle de la foi, soulignant que la confiance en Dieu est la clé du bonheur durable. Le psalmiste explore le concept de sacrifice, soulignant que Dieu accorde plus d'importance à l'obéissance et à l'écoute attentive de ses enseignements qu'aux rituels externes. La responsabilité du croyant est mise en avant ici, soulignant le devoir de témoigner de la justice divine au sein de la communauté. L'auteur reconnaît la constance de la miséricorde divine même au milieu des épreuves, exprimant la certitude que Dieu demeure fidèle à sa promesse de protection. Le psalmiste termine en appelant à la délivrance divine, implorant la protection contre ses ennemis. Cet appel à l'aide met en lumière la dépendance profonde de l'homme envers Dieu et la confiance inébranlable en sa puissance salvatrice. En conclusion, le psaume 40 offre une méditation riche sur la foi, l'espérance, l'obéissance, et la confiance en Dieu. Chaque verset contribue à la compréhension de la relation entre l'homme et le divin, offrant une source d'inspiration pour ceux qui cherchent à approfondir leur foi et à croître spirituellement. Maintenant, nous allons prier. Seigneur, notre rocher et notre sauveur, nous nous tournons vers toi avec gratitude et confiance, en méditant sur les paroles du psaume 40. Comme le psalmiste l'a proclamé, nous plaçons notre espérance en toi, conscients de ta fidélité et de ton amour inébranlable. Nous te louons, ô Dieu, pour ta grâce infinie et pour les innombrables bénédictions que tu verses sur nous chaque jour. Comme le verset 1 nous le rappelle, nous avons attendu patiemment, et tu nous as relevés de la fosse de la détresse. Que notre cœur soit rempli de reconnaissance pour tes œuvres merveilleuses dans nos vies. Heureux sommes-nous, Seigneur, de placer notre confiance en toi, car tu es notre refuge et notre force. Nous reconnaissons que le bonheur véritable réside dans une relation profonde avec toi. Puissions-nous, à l'image du verset 4, trouver une joie durable en mettant notre confiance en ton amour infini. Que nos cœurs soient sensibles à ton appel, ô Dieu, comme le psalmiste l'a exprimé dans les versets 6 à 8. Puissions-nous comprendre que tu désires une relation vivante avec nous, une relation basée sur l'obéissance et l'écoute attentive de ta parole. Que nos sacrifices soient des cœurs contrits et des esprits réceptifs. Nous répondons à ton appel à proclamer la justice, Seigneur, comme l'exprime le verset 9. Que nos vies témoignent de ton amour et de ta vérité au sein de nos communautés. Donne-nous la force et la sagesse pour être des instruments de paix et de réconciliation. Nous nous agrippons à la certitude de ta miséricorde, Seigneur, comme le psalmiste l'a confessé dans les versets 11 à 12. Même au milieu des épreuves, nous croyons en ton amour constant et en ta protection. Que cette certitude guide nos pas et calme nos craintes. Enfin, Seigneur, nous tournons nos regards vers toi, implorant ta délivrance et ton secours, comme exprimé dans les derniers versets du psaume 40. Que ton amour soit notre bouclier, et que nous puissions marcher avec assurance, sachant que tu es notre secours dans le besoin. Nous te présentons ces prières avec humilité, confiant en ton amour éternel. Au nom de Jésus-Christ, notre Seigneur et Sauveur, nous prions. Amen. Seigneur, j'ai espéré en toi. On a courbé l'oreille vers moi. On m'a exaucé du sein de ma détresse. On m'a tiré hors de la fosse de destruction. Du bourbier fangeux. On a dressé mes pieds sur le roc. On a affermi mes pas. On a mis dans ma bouche un cantique nouveau. Une louange à notre Dieu. Beaucoup le verront, et craindront. Et se confieront en l'Éternel.
Heureux l'homme qui place sa confiance en l'Éternel. Et qui ne se tourne pas vers les hautains et les menteurs. Éternel, mon Dieu, tu as multiplié tes merveilles. Et tes desseins en notre faveur. Nul n'est comparable à toi. Je voudrais les publier et les proclamer. Mais leur nombre est trop grand pour être compté. Tu ne désires ni sacrifice ni offrande. Tu m'as ouvert les oreilles. Tu ne demandes ni holocauste ni victime expiatoire. Alors j'ai dit, voici, je viens. Il est écrit de moi dans le rouleau du livre. Je prends plaisir à faire ta volonté, mon Dieu. Ta loi est au fond de mon cœur. J'ai proclamé la justice dans la grande assemblée. Voici, je ne ferme pas mes lèvres. Éternel, tu le sais. Je n'ai pas caché ta justice dans mon cœur. J'ai proclamé ta fidélité et ton salut. Je n'ai pas caché ta bonté et ta vérité. Dans la grande assemblée. Et toi, Éternel, tu ne me refuseras pas tes compassions. Ta bonté et ta fidélité me garderont toujours. Car des maux sans nombre m'environnent. Mes iniquités m'ont atteint, et je ne puis les voir. Elles sont plus nombreuses que les cheveux de ma tête. Et mon cœur m'abandonne. Veux-tu, Éternel, me délivrer? Éternel, hâte-toi de me secourir. Que tous ensemble ils soient honteux et confus. Ceux qui en veulent à ma vie pour l'ôter. Qu'ils reculent et rougissent. Ceux qui désirent ma perte. Qu'ils soient frappés de honte. Ceux qui me disent, ah, ah. Que tous ceux qui te cherchent se réjouissent et soient dans l'allégresse. Que ceux qui aiment ton salut disent sans cesse, exalté soit l'Éternel. Moi, je suis pauvre et indigent. Le Seigneur pense à moi. Tu es mon secours et mon libérateur. Mon Dieu, ne tarde pas. Seigneur, j'ai espéré en toi. On a courbé l'oreille vers moi. On m'a exaucé du sein de ma détresse. On m'a tiré hors de la fosse de destruction. Du bourbier fangeux. On a dressé mes pieds sur le roc. On a affermi mes pas. On a mis dans ma bouche un cantique nouveau. Une louange à notre Dieu. Beaucoup le verront, et craindront. Et se confieront en l'Éternel. Heureux l'homme qui place sa confiance en l'Éternel. Et qui ne se tourne pas vers les hautains et les menteurs. Éternel, mon Dieu, tu as multiplié tes merveilles. Et tes desseins en notre faveur. Nul n'est comparable à toi. Je voudrais les publier et les proclamer. Mais leur nombre est trop grand pour être compté. Tu ne désires ni sacrifice ni offrande. Tu m'as ouvert les oreilles. Tu ne demandes ni holocauste ni victime expiatoire. Alors j'ai dit, voici, je viens. Il est écrit de moi dans le rouleau du livre. Je prends plaisir à faire ta volonté, mon Dieu. Ta loi est au fond de mon cœur. J'ai proclamé la justice dans la grande assemblée. Voici, je ne ferme pas mes lèvres. Éternel, tu le sais. Je n'ai pas caché ta justice dans mon cœur. J'ai proclamé ta fidélité et ton salut. Je n'ai pas caché ta bonté et ta vérité. Dans la grande assemblée. Et toi, Éternel, tu ne me refuseras pas tes compassions. Ta bonté et ta fidélité me garderont toujours. Car des maux sans nombre m'environnent. Mes iniquités m'ont atteint, et je ne puis les voir. Elles sont plus nombreuses que les cheveux de ma tête. Et mon cœur m'abandonne. Veux-tu, Éternel, me délivrer? Éternel, hâte-toi de me secourir. Que tous ensemble ils soient honteux et confus. Ceux qui en veulent à ma vie pour l'ôter. Qu'ils reculent et rougissent. Ceux qui désirent ma perte. Qu'ils soient frappés de honte. Ceux qui me disent, ah, ah. Que tous ceux qui te cherchent se réjouissent et soient dans l'allégresse. Que ceux qui aiment ton salut disent sans cesse, exalté soit l'Éternel. Moi, je suis pauvre et indigent. Le Seigneur pense à moi. Tu es mon secours et mon libérateur. Mon Dieu, ne tarde pas. Que la paix de notre Sauveur Jésus-Christ soit avec tous ceux qui ont regardé cette vidéo. N'hésitez pas à laisser votre demande de prière dans les commentaires, ce sera un plaisir d'intercéder ensemble devant Dieu. Si cela vous a plu, mettez un j'aime, abonnez-vous à la chaîne et partagez avec ceux que vous aimez. À bientôt.